Pa Thang nang tun kum 90 ci leng maw? Kum 90 ci leng. Kum 90 na nuntak sungah leitungah a thupi penpen bang ai tam? Thupi na sak penpen nang maw? Kum 90 na nuntak sungah e. Tun gentehna in ah ko khangnote a dih bang sum le pai khong thupi ngawp e. Maw taw. Zan cia hauhna khong. Kilawhcing nuam ngawp ci khong maw taw. Tua le kum 90 bang nong phak to taktak, kum 90 le kum 3 bang nong phak to teh, bangmah a manpha pen tam leitungah? Leitung, leitung, manpha na sak maw nang bangin ah? Ei, manpha i sak thongthong in pilana cidamna khong mai bel kei dian. Cidamna nuntak i lo thawh nasep mah ei a ina a thupi ai ve. I cidam di. Ki-itna. Tua bang khawng teng bek mah a thupi ina. Tua le. Cidamna, ei pum, ka pumpui cidamna, a tua ci leng ai, nang kong ngen nop ina. Ka pian na kipan ka nguh ka tang a teng a ka om tua a thupi sa ding e. Nguh tam khe tam zong tam a maw. Kum 90 sungah ka nguh ka tang teng a ka om lai a, tun a sih dih bek hi a. Tua thupi e. Sum le pai khawng ngen le tampi neih venvan a, gentehna maw. Innkuan sung bang hi le tun a tamzaw bang ci ni maw. A tamzaw bang pen innkuan nuntakna ni ci-in ah sum bel a kisam mah e. Kizong in ah tua pen innkuan tawh kikhen suak ci ni maw. Sawtpi kum 10, kum 20 kikhen. A kikhen suak bek hi lo. A omkhawm lo. Nuntakna sum zong. Tua khawng le innkuan a a om bang mang ne a maw taw. I zon theih bang zong a omkhawm lilit innkuan mah hun zat khawng koi a thupi zaw tam? Tua a thupi pen ai ve, pawlkhat in sum zong in maw taw. Kimu nawn lo zong tampi om hi ven. Tua sang hi bang a i om, i ngah peuhpeuh, i neih peuhpeuh ne a, limta le, limta kei le ne a, innkuan teng a i om tua a thupi le lai. Khat le khat kikhen a i om kawikawi bel, ua lo. Tun ko hun bang ci ni maw. Ko khangnote bang hi leh tua dan a kitam zaw ci ni. Kitam zaw peuh hi. Kitam zaw. Ahi hang a tua pen innkuan ci pen hih bang a i om khop ciang innkuan hi pan ahih ciang maw tua. Tua ahih ciang a tuate nang i muhna bang maw tua deng a na ciang. Tua leh ki-itna thupi tua leh sawtpi tak nupa sawtpi tak i ki-it zawh nading, innkuan ki-it nading khawng bang pen a thupi pen tam i ki-it zawh nading? I bang a lung haksatna om lo hi lo e. Zong kitawng thei ding maw tua. Lungkim lo om ding. Ai ah sawtpi tak khua no tun bang pi bang hi leh kum 90. Nang bang kum 90 le kum 3. Ai ciang a hih dan a khan kitul a maw tua. Haksatna tampi om ding. Lungkhamna tampi om ding. I lungsim kituak lohna tampi om ding e. Nupa cih ciang a maw tua. Ai nga hih bang a na ki-it toh ngeungau theih nading pen e hak, bang khawng mah a thupi penpen tam i ki-it zawh nading maw tua. Ki-it kilem nading maw tua, ki-it zawh nading. Ki-it kilem nading. Kilem nading thupi pen, ka thupi ki-it kilem nading. A thupi pen ai ve. I tat i hekna kibang pen ding maw tua. Kilem theihna. Vaihawm siamna. Kisam ding ai ve. A lim a tui ni ta leng kilem tek ding, ki-it tek ding. Tua bang ciang khawng hi vak. I ki-it zawh nading le bang khawng a thupi pen tam? I ki-it zawh nading maw tua. Pawlkhatte ki-it zo lo e. Maw tua. Tua pen kisin duai ding ai thupi ai maw. Sin duai ding. Kitawng kitot lo ding. Khat le khat kilem thei ding. Kitel siam ding suak ve. Kitel siam thei ding. Tuate gentehna bang, ano, Pa Thang nang bang, ya, nunghuai in bang maw taw. A lungkim lo na khat ngen ci mai maw. Nang zong na deih lo bang ngamta pak ciau. Ei hong heh ei cia kitawng thei maw taw. Kingen thei. Tua hong ciangin ah lungduai takin ah pau dam taka paupih huai maw, ai kei le tot zi. Ai cia tawng ngawp di maw, i ut banga pau ni maw, ai kei le lungduai huai ci khong maw taw. Koi bang khong na ngaihsun a maw? Pawlkhat pen tawm a hehna bawk a awng pahpah hi maw. Ka sin duai di. Dam a ngaihsun di. A kuai, pawlpi le pusuak tin bel, ko do khoi ten bel si, heh vei la a ci ci ve. Heh vei la maw? Tawm a sin sung. Heh pawh leng awng pahpah ci le pawh deih lo hi tua kai ve. Heh vei la lo di. Damtak ngaihsun di. Awng pahpah lo di. Ko, kei, ko bang, ko beh ta khong bang. Khat in thu hong ci leh, ahi lo pia ho dawng pahpah thei. Tua bang dawng pahpah lo ding, ngaihsun phot ding. Tuni a i kipaupih khat pen, zing khong ciang a, a phi ding ngah thei phing. Tua bang om ai. A tala, tala ci leng pha men cih le bawl maw. Tua bang i cih theih ding thupi ve. Hauhna le cidamna hi le koi a thupi pen tam? Cidamna thupi zaw pen. Hauhna tu zong tawm bia bei thei ve. Ma kong a thau ti kha kong bia bei pah. Ma kong ta inn lam kong den maw. A hauh mahmah khong hang a. Thau pin kha le tawm bia bei pah. Ki i ta, i kuan khat a, a lim a tui ne ta kei leng, i nek peuh peuh nek li, a om li li a i tua nuam hi tun. Ko, tu ngam sung khong a om te, amau bang ne li a, en bang ne a. Ki di ahi. Khua mai ve. Tua le, ano, Pa Thang, lungkham luat khong a hoih om leh? Lungkham lo lo lel di. Lungkham di ve. A om, i sih khong, nat khong a om nginge sa lel in. Tua le, i sih a, lamdang ciang ngaihsun lo di. Sih ngeina hi a, nat ngeina hi a, cih tawh, a om, i om kei leh. Tua le, nungak bang e, Mangte khat in maw. Amau a bawlna khat uh e. Kum 10 a pha, kum 9 a pha naupangte, kum 90 a pha naupangte thu dong e. Thu dong khawm in, tua a dotna. Sih di a lau tengin, khut lam un ci. Naupangten lam ai ve. Ai kum 90 a pha ten. Pai in ah ko lau nawn lo. Bang hiam cih leh, leitungah i theih dia pen, sih di pen, i suah nak leh a kisi dia, ma, a si dia kisuak ahi. Hi pen i lauh di hi lo. Na, ci e. Tua khong en nang koi ban na mua maw? Tua mah, suak ven. Mah. Ping ka huai zong in tun ka sia ka lau kei ci ai ve. Pasian in a si dia kong bawl hi, lei a khat vei na ciah kik lo hi a, ci thei ai ve. Tua tuk lam kong thei ai ve. Tua ciang a si di ve lau di lo. Na tua ka si nuam, mual si sia ba kei si thei kei le kam a. Si di lau nawn lo ai ve. Khatvei ciangah maw tawh, eno, Pa Thang, i lauh khong ciangah kibuai zaw maw tawh, i lauh luat ciangah. Lauh ciangah buai zaw. I khong i lungnop le i khan a sau di thong maw tawh. Na khong lungkim thei leng maw tawh. Lungkim, lungkim a om di. Lungkim heh lo lo di maw. Lungkim a om hi siat le di. Pa Thang, tua le maw, nang e leitung a e, tua kum 93 bang na phak na, na neupa kipan ci ni maw. Na lungkim mahmah thu khat ngen in ci le bang na ngen tam? Ka lungkim mahmah thu khat le a dang zong ka ngen thei, zong thei khol keng in, pawlkhatte le zi khawng a deih, ta khawng a deih, a zi khawng a deih, a zi khawng a neihte nuam mahmah dei ve maw. Kei ka nuntak sungah ka lungnop bel khat pen ka khan lai uh a, tui ngop ah ka ngasa lak uh tua nuamsa del ing e. Ngasa takpi bang mah thung. Musuk in khuasing ah ka pai. I ciah ciang a ngasa i khop tek ta ciah. Tua mah a nuamsa. Suak ziau suak ve. Ngasa. Siah lo. Siah lo, siah lo. Sisuk hi ia. La. Ngo buak. Ngo buak maw. Ngo buak. Ngo buak ti, tuna ngo buak te hi lo. Singhawng. Singhawng buak in phuan suk kei tuisan banga. San suk tuk a tuk sa tuisan banga. Tuk tuisan banga suak hi. Tua sungah ngasa sisuk hi ia. A lian neu. Ngasa khut na cia, khut tui cia cia kilai nawn lo. Bua ban cia ciang. Ban cia ciang. Suak ziau i lai maw. Suak, suak lai le. Lai le. La bawm sung uang. Ha. Ka teng nawn. Mun ka la sung sung. Tua ma nuam bel e. Ano Pa Thang khat dong lai ning ei. Ina. Leitung a e. Nop i sak mahmah khat sem zaw di maw? Ai kei leh. Sep a kul i cih mah tawh, nopsa lo napi in ah kul a i cih a sem teita zaw di maw, ai kei leh leitungah tawmvei khankhan nuntak lai te. Nop i sak ma sem hi diat leng mah thupi, koi teng el thupi zaw tam? Bia pawlkhat in lo tho hi siat leng nuam hi napi in ah, lo tho lo a vak kawn veve in ah nuamsa lo ai ve. Tua, tua lo tho hi siat leng mah nuam ve lai tam. Tungah nek poh nen maw. I sep theih penpen khat, i mah sep theih penpen khat sem leng tua nuam i sin, nuam bel de ve. I uk penpen mah suak vem. I uk khat hoih taka sem ni. Tun pawlkhatte bang hileh uk lo ai ve maw. Uk vet lo napi in, ai ah, sum kingah thei cianga hanciam ngop. Hih tengah bel ngentena, hih tengah ma tengah pai leh teng 10 bang ngah di ciau thakhat in. Ai hih tengah aman uk mahmah hi sem lawm thei lo, uk cita uk. Ai teng 2 khong ngah di. Ai amah lungnop mahmah di mah tawh. Koi a thupi zaw tam? I sep hi siat leng nuam zaw di. Nang bangin koi bangin khangnote thawng tha na pia nuam maw? Koi sem zaw in mah tawh, sum tampi ngah, sum tampi ngah nop mana haksatna thuak kei ka sa mah tawh, i ut lo khat i sep sanga sum tawm bek ngah mah ta leng i ut mahmah khat i di, kuama sawl zong hi lo, i lungsim a nop mah tawh. Koi khawng tel le hoih na deihsak zaw? Pawlkhat ngam pa a lam napi a pai, a ngim ta pa pai ai ve maw. Ai a pawlkhat a ngaihsun thei pen, hih khawng bang a ci leng khat in singno khat hanciam le bel hoih zaw ai ve. A hun ciang a tung di ven. Tung a singno hih khawng in ma kapi lei cing pipi a hih pen bel hun khat te deih bel tung di ve. Company na suak om thei dia. Tuate no, Pa Thang, nuntakna di bang mah tawh, tu nei bang. Sum ngah pak theihna hoih maw, ai kei leh ngah pak lo napi in. Sawtpi ngak napi in, sawtpi a kimangte, koite khawng khangnote bang hi leh mah tawh. Tun sum zong le ngah paih ding. Tua sanga sawtpi a kimang di khat, sum bel ngah paih lo. Sawtpi a kimang di khat, koi pen na deihsak zaw nang? Sawtpi a ngah di hoih zaw di maw. Tama, Dam a ngah di. Dam a ngah di. Ngah bel ngah paih lo de ve. Ngah pah lo kul lo. Gentehna bang, an kam bang suan leng, thanih a kine ziau ahi maw taw. Ai ah, thanih te bei pah e. Singno suan leng maw taw, kapi bang suan leng. Ngah pah lo. Ngah paih lo. Ngah te ngah la damdam a, a hoih a sawm khawm a pai pai di maw. Tu kum sang khua vei te tam ngah te ding, khua vei te khua vei khat te tam ngah te ding cih bang hi ding a kapi khawng suan leng. Kum 50 khawng la sipak lo lai. Sipak lo. Hoih semsem ding a. Tua i cianga bel tawm ve a kimangte sanga saupi a kimang dite pen sep zaw di suak ve. Tua le khat dong lailai ning ei. Nungak tangvalte bang hileh, mata. Zi di khong, pasal di khong, tu hun bang hileh, mata. Koi bang inah zong le na deihsak a maw? Nang tangval bang, nang tangval ci leng na zi di pen en en di, a neu a kipan cidam ei na cih khat la le cin hoih di. Na pahpah te la lo di. Na pahpah te la lo di maw? A buk veivei khong, a khuhkhuh khong la lo di. A neu lai ahi cidam ei. Pil ei, om thei na cih khat la le a neu la. A neu lai a kipan en le cin hoih di ei ve. Ngaknu hi ta lai pe pawpaw la pah le te hoih lo di. Tua le mel le lungsim koi thupi zaw di? Lungsim koi thupi zaw pen. I kiten zawh khong teh a mel khong a ki-en man nawn ham le? Bang ta en man. Zi ahi ve. Ta na phiat hang a lai thei nawn lo a ciang a. Mel en man nawn lo di ve tin. A mel a kipan na et kul di ve. Cidam. A cidam om dia, cidam lo om dia ngaknu maw. Na nei khong te i lak thah di hoih lo ai ve. Buk khuh khong. Om sung nei cih le bawl hong i la sung nei cih khong. Tua le Pa Thang, nang bang tun maw? A khangno kik thei di lecin bang khong mah na sem pen tam? Bang khong na sem kik, bang na sem lo maw? Hi le hang singno lam khong mah sem leng hoih le liai ve. Singno lam maw? Kapi khong. Thawhbat khong, cing aw peleng thawhbat khong ol mahmah le ve. Mual singno mah tu nungta le tun mual thawhbat khong, zawngta khong maw. Kapi. Kapi bei khat leng nei leng.